Rakvere ei ole just väga suur linn, aga seda rohkem me võiksime kokku hoida. Siin on oma teater, kirik, raamatukogu ja väga palju toredaid inimesi. Ja loomulikult on Rakveres ka Tallinna Ülikooli Rakvere College. Kui meil seda kooli siin ei oleks, siis tuleks meil see kool välja mõelda. Aga see oleks väga raske töö. 14. märtsil emakeelepäeval loetakse selles samas Rakvere College'is ette Tammsaare tõe ja õiguse teine osa. Teeme koos selle armsa kooli veel suuremaks. Tulge kõik lugema, sest kõik koos on kergem ja kõik koos on soojem ka. Mis olnud tundus kõik tähtsusetu, mis tulemas nii tähtis ja suur, et tal puudus alles peaaegu igasugune sisu. Ja kõik vanemad, vennad, võed olid otsustanud, sellele mehele võib minna. Tema jaksab ja oskab naist. Ka nõnda, et kas pole asi enam see või on inimene ise juba teine. Aga aina on midagi uut, mida saadab nukrutsev magus mälest. Kraavi kaevamine, mis nüüd sündis, vaid mingisugune hullumeelse rünnak pehmele maale, mida tahetakse ühelt paigalt teise pilduda niisuguse kiiruga, nagu oleneks sellest kellegi elu. Vaikides kõndis ta kuni jõeni, aga siin, heledas roheluses ja pimestavalt sädeleva veepinna kirguses, kus siiraviiralesid väsimatud pääsud. Ärge pange kunagi raha kasti, ei siin ega hotellis, vaid tooge ta härra Mauruse kätte. Minu kätte tooge oma raha kõik need, kes ei oska temaga õieti ringi käi. Tahad, ma müün selle kapsa sulle, ütles Lible. Ja ilma, et Indrek endale aru oleks annud, kas tal seda vana kapsast üldse vaja on, otsis ta taskust raha ja maksis nõutud summa. Muutus üleni pehmeks ja painduvaks. Sellest õhtus saadik seisis Indrekul kõik uue elamuse tähel. Sest mul on äkki suur ja püha tunnus, et mind võidaks olnud. Kui väna olet. Kaheksa tees tais, elus aeg hea aasta. Kuidas niidetakse heina? Kuidas rabatakse rukkid? Igi jooks ja vajana. Nõnda peab tööd tegema. Minu ka nagu polekski ma naine, vaid alla teimas, hüüdis Karin. Teivad on ju nüüd moodis, ütlesin. Aga ühe asja pärast on ta nii imeliselt hea. Ta võitis ise enda nutva lapsukese pärast. Mida suuremat võiks ta veel teha? Isegi Jumal ei võiks midagi suuremat teha, kui ta oleks olemas. Ja kui keegi tema ees härdais palves põlvitab.